a free man. Child. This is my life, it's not for sale. I won't be a fool in your school of misinformation. Not a puppet for your world domination. I have a soul and a mind as well. Don't think that you can tell me lies. I realize the truth. I'm a free man with a free mind. I have a dream. Computerized, paralyzed, hypnotized, I realize it's time to stop. I'm the water, rushing, hear the sound like a sun shower. All the colors of the rainbow flowing down from the mountain, from the mountain, from the mountain. I'm a free man with a free mind. I have a dream. Pelo feo, boludo. Estoy podrido que me... Estoy podrido que me va a poner el palo, boludo. Con esta no hay forma, vos me ves y no me podés tirar, boludo. ¿Sí?
Love me two-time, baby. Love me twice today. Love me two-time, girl. I'm gone away. Love me two-time, girl. One for tomorrow, one just for today. Love me two-time. I'm gone away. Love me one time, do not speak. Love me one time, yeah, my knees got weak. Love me two-time, girl. Lost me all through the week. Love me two-time, I'm gone away. Love me two-time, I'm gone away. Oh yeah! Love me one time, could not speak. Love me one time, baby. Yeah, my knees got weak. Love me two-time, girl. Lost me all through the week. Love me two-time, I'm gone away. Love me two-time, babe. Love me twice today. Love me two-time, babe. 'Cause I'm gone away. Love me two-time. Y tu que es el mejor culo para su sillón. Y sabe bien que hoy su chance es gorda. Le ha puesto al fin su nombre al toallón. Compró marfiles de la selva del Congo. Y en su coco siempre hay un petardo. Rodeado de grandanesas que se salen de la blusa. Con bestial dulzura rush y risas de varón. Así Pitu
spotted. Show
Enemy spotted. Okay, let's go. Enemy down. Okay, let's go. ¿Viste? Ahí está. ¿Puta de acuerdo? Y bueno, ¿qué estás? ¿Qué estás cerca? Entonces, ¿a vos te sacaron de la casa del centro? ¿Viste? No, lo han sacado. No, pero ahí nomás entró Kimi y Cato. Ah, no, entonces sí, estamos nosotros. Ojo, ahí en la del medio estamos nosotros, ahí. Ahí en la puerta. Vamos, reforcemos la casa entonces. ¿Ah? Vamos, reforcemos la casa. Dale. A la casa nos da tiro en la casa del frente. ¡Baja! ¡La puta que me
¡Fede, no avance solo! Mira, atrás del transformador, atrás del transformador. Sí. Sí. Comando culo mandril, tenía a mano el botiquín. Prepárate el algodón y bájate el pantalón. Por más que intentes huir, te lo vamos a destruir. Y comando culo mandril, te asegura el porvenir. Deplorando al por mayor, gozando con tu dolor. Rompiendo culo a granel, seguiremos en el poder. Comando culo mandril, no te dejes reprimir. Eres